bo tini narigwi no chini laibuma chini siri siri thang tongno teibo kwthang kwrak khai tongno bo tini chubanani bagwi. O dino chwngno muitok khainani bagwi bo oro phai sokphaini bagwi chwng bubagrano kisa slogan rwnai man. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Risa riwi borom yapharnani bagwi ta. Chini o panda. Oke, obono chini itihas sono obono muitok khai rwo. Chini o Koloi dopha mobo 19 ta jatini bisingono kaisa chini bubagra rok bai himwi mathango bara hakchal Agartala ni phainani thanani hwnkhe belai hakchal Rajbari o thangwi mai chai phainani hwnkhe. Hwnkhe para o phaite, lama o bathakte, rest khaite, khaite no. Kaham khaite education chwng twlangwi, mane education digi chini borok no chwng manainai. Ar lama hamya jara drugs nungwi tongnai tini hai dino. In the means oboya, Koloi jati hwnkhe alada dophani oboya, Jamatia hoda hwnkhe alka oboya. Chwng Debbarma. दिल से प्यार किया, अगर कहीं में कुछ गलती हुआ है तो बुबागरा सॉरी बोलता है, लेकिन एक बात है, Love you, long live Tiprasa Dopha. आज कोलोई का Ek side, ek side re. Media, please, ek side jaldi. Ya, tongo. Tongo, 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 asuk na. Do kisa ukla. Ayang ni simi phaikhe Srat Panjini Hodani. Hello, hello, check. Hello, hello. Hello, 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 check. Jaksum, Kuksum, Kuksum, Jaksum.